sana tidur malanan lah suratan. Indah mungkin dan batahan dun sana balante angan. Ayah jo mande tumpuan kasih lah mau hilang meninggalkan denai. Semenjak mande tiado, semenjak ayah berjalan, kama badan kadenai tompangkan. Ketika itu orang jauhkan. Allah den larai ibonyo badan karantau urang denai pai bajalan. Tasisiah badan dun sana tidur malanan lah suratan. Indah mungkin dan batahan dun sana balante angan. Ayah jo mande tumpuan kasih lah mau hilang meninggalkan